Htam shi na htam mi gaw, shi hte seng ai sutgan rai. Htam shi na htam mi gaw, chyoi pra hkungga jahkawn rai. Htam shi hpe chyam yu u, n dang hkam ai chyeju lu. Htam shi, htam shi, htam shi, htam shi, sak jaw ga, htam shi hkungga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htan tsun lu na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe madat hkam la nna, tinang asak hkrun lam hpe gaw gap ga ngu nna tsun mayu ai re. Ndai lapran e gaw htam shi hte seng na kalang mi bai, ndai hkaja nga aten mu rai nga ai re. Ya ngai na asak hkrun lam hpe myit yu ai. Lai wa sai ahkying aten hta htam shi alu n jaw ai aten na asak hkrun lam hte ya htam shi alu pung man bang ai hpang na asak hkrun lam hpe myit yu jang, wa shakap shai lamu hte aga, sau hte hka shai ai zawn she rai nga ai. Htam shi n bang ai ahkying aten na asak hkrun lam gaw matsan mayan rai nga, hpa bungli galaw timung masa ntsa asin, rai timung, htam shi alu pung man bang wa hpang kaw na gaw, hpa bungli galaw timung, sharawng shara Karai Kasang kaw na chyeju hkam la wa. Dai ni ngai htam shi alu bang ai gaw, shaning 10 ning jan sai, shaning 20 ning hkawt rai sai. Ndai lapran hta Karai Kasang shaman ai chyeju grai jaw ya wa. Ya ngai lu lu, lu sha nga mu nga mai jang, magam gun manaw manang sara sara nu ni hpe mu lu garan jaw ai. Hpung up sara ni hpe mu grai lu garan jaw ai, shanhte hpe akyu lu galaw ai. Hpung up sara ni mu grai kabu ai. Ya ngai gaw chyum jawng ma mu grai htawk yu sai. Dai ni ngai gaw Karai Kasang kaw na shaman chyeju grai lu wa, ndai gaw htam shi alu pung man bang ai chyeju re. Dai majaw, tsawra nu wa hpung masha ni mung htam shi alu hpe n mai shut ai. Htam shi alu hpe n shut ai wa, shaman ai chyeju sup hte sup nna lu wa. Ya dai ni kalang lang n kawm yawng gaw htam shi alu bang dat ai hte sumsing lamu kaw na, kalang dat gumhpraw buri hku, sajep hku hkrat nna shadu ai, dai hku n re. Karai Kasang gaw htam shi alu bang ai wa asak hkrun lam hpe aten dep bungli galaw ai, hpang n hkrat mat ai, n jaw mat ai, aten dep, aten dep, kawti kawti Karai Kasang chyeju jaw ya, dai hpe dum ra, n kawm ni gaw aten kadun hta shaman chyeju grai lu mat wa ni nga ai zawn, n kawm ni gaw htam shi bang na, angwi ngwi sha, sup, sup, sup rai na, ngam, ngam, ngam rai na, sut, sut, sut na, lu wa ni nga. Dai majaw htam shi ngu ga anhte n mai shut ai re. Ya dai ni anhte htam shi a lam hpe hkaja wa yu ai shaloi, htam shi alu nampat langai shawng bang hpang ai wa gaw Abraham rai nga re. Karai Kasang hpyi na bang ai n rai, Karai Kasang hpe tsawra nna, Karai Kasang hpe hkungga ai, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte htam shi na htam mi shi hku nna Karai Kasang hpe jaw ai lam rai nga. Ya Abraham gaw padang dip la a sutgan arung arai lanyep ni yawng kaw na htam shi na htam mi Melhkizedek hpe jaw ai, ngu hpe mu lu ai. Hpa majaw htam shi na htam mi Karai Kasang hpe jaw a ta? Shi hpe karum ai, shi a hpang maga Karai Kasang nga ai, majan dang na ahkaw ahkang jaw ai Karai Kasang. Karai Kasang shi a ntsa hta mai kaja lam hpe hti yu sumru yu nna, chyeju lu la ai yawng kaw na htam shi na htam mi Karai Kasang hpe jaw ai lam rai nga ai. Dai ni anhte mung Abraham hpe yu la ga, Abraham gaw Karai Kasang kaw na chyeju lu wa jang, Karai Kasang chyeju hpe n malap ai sha, htam shi na htam mi bai jaw chye wa tai wa ai. Dai ni anhte mung, yitsun hkauna galaw ai, hkauhting hkauna galaw ai, galaw ga, galaw ga, maigan sat na gumhpraw tam hkawm ai. Lahka htuk wa jang, ja gumhpraw lu wa jang, ngai hpe hkam kaja ai chyeju jaw ya, bungli galaw na ahkaw ahkang jaw ya ai, ngai hpe dai ni asak hkrung na ahkaw ahkang jaw ya, ndai chyeju ni hpe hti yu sumru yu nna, Karai Kasang jaw ai chyeju nlang hte hta na, htam shi na htam mi dai ni anhte chye bang ra ai re. Ya Malahki laika daw kaba 3 daw kaji 10 hta, nye a nta hta lusha rawng nga na matu htam shi hta htam mi yawng, nye a sutdek hta bang da mu. Shing rai, ngai gaw sumsing lamu hkawt hku hpaw nna, nanhte n dang hkap la lu hkra, nanhte ntsa shaman e chyeju ru bun na, n ru bun na, ya dai lam ngai hpe chyam yu myit, nga na, tsaw nawng tsawa up ai Yehowa tsun ai. Ya ngai gaw Chyum laika hpe Myen hku alang lang hti yu sai, Jinghpaw hku alang lang hti yu sai, Inglik hku mung alang lang hti yu sai. Karai Kasang hpe n gawn n sawn galaw lu na n rai, Karai Kasang hpe chyam yu lu na n rai nga rawng ai. Rai timung, htam shi alu hte seng wa jang, Karai Kasang gaw chyam shangun ai Karai Kasang re. Karai Kasang hpa baw tsun na ta, htam shi na htam mi da, shi na re da, shi na matu san shangun ai. Htam shi san ai wa asak hkrun lam, htam shi alu bang ai wa asak hkrun lam gaw, Karai Kasang sumsing lamu hkawt chyinghka hpaw nna, n dang hkap la hkra re chyeju jaw na, tsun ta. Dai ni sumsing lamu hkawt chyinghka hpaw nna anhte hpe n dang hkap la hkra chyeju jaw na nga tsun ai shaloi, lu lu, lu sha nga mu nga mai lam sha n re yaw, tsawra nu wa ni e. Dai n tang hkap la hkra re chyeju jaw ai gaw, ngwi pyaw ai lam, hkam kaja ai lam, sut su ai lam, kashu kasha myit su ai lam, asak galu ai lam, yawng hkra rawng nga. Dai ni anhte htam shi a lu lu bang kau jang myit hta grai kabu ai, sha tim sha pyaw ai, yup tim yup pyaw ai, sha dang n dang ai. Jai ai gumhpraw hta chyeju kanan ai, bu galaw ai magam bungli hta mung galaw n galaw lu sha ai, tam n tam reng mu ai, bram n bram reng hkam la lu ai chyeju Karai Kasang jaw ya. Dai majaw dai ni anhte htam shi a lu chye bang ai wa asak hkrun lam hta gaw, anhte gaw hpring tsup ai wa, lu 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 sha ai wa, nga mu nga mai ai wa, tai wa. Dai majaw dai ni anhte htam shi a lu hpe pung man chye bang ai wa tai na grai ahkyak ai. Ya Malahki laika daw kaba 3 daw kaji 8-9 kaw wa hti yu mu law, htam shi n bang ai wa gaw da, Karai Kasang gaw hpya lu hpya sha ai wa, lagut damya re nga na tsun tawn da ai. Dai wa gaw dingnye hkrum ai lam Chyum laika hta tsun tawn da ai. Hpa bungli galaw tim n gawng dang ai. Gara hku gade tam timung, n ngang grin ai, n sen ai se n rawng ai da yaw. Aw, i galaw timung, akawng palawng kawa sha kaw na jahten kau ya lam tsun nga. Dai ni htam shi a lu, htam shi na htam mi, Karai Kasang na re, Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang hpe jaw na grai ahkyak ai. Htam shi n chye jaw ai wa gaw, Karai Kasang gaw hpya lu hpya sha lagut damya re da. Dai ni lagut ngu ai shaloi, lagut ngu ai ni gaw, kadai n nga shaloi sa lagu ai, masha hpe mung n hpyen ai. Aw, nta madu ni i sa mat wa kun, shinggan de bat mi ram hkawm mat wa kun, rai hkrut sa mat wa kun, hpun hta sa mat wa kun, shing rai jang, shi ra a mahkra hpe nta madu ni n chye hku, n mu hku, sa la mat wa, dai hpe gaw lagut nga ma ai. Rai tim, damya ngu ai gaw dai hku n rai sai. Damya ngu sai kaw na gaw, nta masha ni law law mi nga nga, htingbu htingpyen mi nga nga, kadai kaning re mi nga nga, dai gaw nhtu sanat ningwa ni hpai ngu, aw, shanhte lang e krung krung e sa nna, sa mya la. Mawdaw nga jang mawdaw kaw maw, singke jang singke kaw maw, aja nga jang aja mya mat wa, dai gaw ai, hpyen sai kaw na, adup sat kau da na kun, gap kau da na kun, ndai gaw damya rai nga, ndai gaw shinggyim masha ni hpe ga shadawn tsun dan ai. Rai timung, Karai Kasang gaw nang htam shi bang ai, n bang ai mahkra mu ai, lap mi, pye mi, mu mi kaw nna nang gara hku jai ai mahkra hpe Karai Kasang mu ai. Dai majaw, latsa lu wa jang, lap shi Karai Kasang na, Karai Kasang hpe n jaw jang, nang gaw Karai Kasang gaw mya lu mya sha ai wa, damya mya ai wa, lagut galaw ai wa rai nga. 1000 lu jang, latsa Karai Kasang hpe jaw ra. 10000 lu jang, 1000 Karai Kasang matu san seng ai, Karai Kasang matu chyoi pra ai. 100,000 lu jang, 10000 Karai Kasang matu chyoi pra ai hkungga rai nga. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Karai Kasang anhte hpe shaman chyeju nde ting jaw ai wa, anhte Karai Kasang hpe chyeju n dum ai hku anhte n mai asak hkrung ai re. Ya nkau mi htam shi a lu bang jang kaning nga ta yang, htam shi kaw na htam mi ting ting wa shadi di law ai wa jaw ra ngu da. Dai ram ram htam shi kaw na htam mi pyi n kam bang yang gaw, aw, htam jahku jaw gaw, dai nang htam mi jai yu le, law na ni, dang law ai baw n rai nga. Dai ni Karai Kasang anhte hpe tsa lam shang latsa jaw ai kaw na, Karai Kasang shi sha hpyi ai, dai ni anhte n jaw yang gaw, Karai Kasang chyeju hpe n kawn n sawn galaw ai wa rai nga. Dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw shaman ai chyeju law law jaw tawn da ya, nang lu ai ja gumhpraw, nang lu ai kashu kasha, madu jan yam nga mahkra n-gun atsam Karai Kasang jaw tawn da ya. Dai ni nang 10000 lu jang, 1000 Karai Kasang a matu she san shangun ai. Ndai gaw anhte matu Karai Kasang gaw nli tum mahkawng ya, nli tum gat ai lam she re. Ndai mung anhte lu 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 sha nga mu nga mai lam, shawng lam a matu, grai kaja lam a matu, Karai Kasang nli tum san ai she re. Magam mi gaw chyeju dum ai, Karai Kasang jaw ai chyeju nlang hte kaw na Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte Karai Kasang hpe sak jaw ai she re. Karai Kasang gaw anhte hpe chye na matu, 10000 lu ai kaw na 1000 shi hpe jaw gaw, 9000 naw jaw tawn da ai. Dai 9000 gaw anhte hpa pyi naw mai galaw ai, kashu kasha jawng jarit kun, lu na sha na, bu na hpun na kun, hpaka yungga ga galaw sa na a matu kun yawng hkra, dai kaw lawm ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni Karai Kasang anhte hpe tsawra na shade de ding mai kaja yang, dai ni anhte Karai Kasang hpe chyeju n dum ging ga ai kun? Chyeju dum ging ga ai. Dai majaw dai ni htam shi kaw na htam mi hpe anhte chye bang ai wa tai yang, anhte hpe Karai Kasang hkum tsup ai chyeju n dang hkap la hkra re, sumsing chyinghka hpaw na anhte hpe shaman chyeju jaw na re. Ya dai ni ngai gaw laga maigan amyu ni hpe yu na n-gun lu ai. Shanhte ni gaw Hkristan n rai ma ai rai timung, shanhte ni mai kaja magam bungli galaw nna akyu la hpe ngai mu ai. Dai ni Myen mung kaw Noi Pu E ngu ai seng, grai mying gumhkawng ai nga wa. Shi gaw bu hpun palawng ni dut ai, masha ni hta lak lak lai lai na manu shi yawm na dut ai, masha ni gaw n lu ai manu shi gaw lu ai. Ya Yangon kaw ma seng hkoi, Noi Pu Ing tsawmra mi nga sai. Dai hta n-ga na Mandalay kaw Noi Pu Ing a seng hkoi bai wa hpaw tawn da ai. Dai Mandalay kaw wa hpaw tawn da Noi Pu Ing seng kaw na, shata mi tup lu dut la ai, amyat mahkra shi n sha ai sha, aw, shanhte a hpungki wa hpe wa jaw ai. Shaloi hpungki wa gaw Noi Pu Ing seng madu hte Noi Pu Ing seng a matu mawng gala shaman dat ya ai. Alu jaw ai pyi gaw, hkungga lara gum dagup na naw na jaw ai. Dai ni anhte Hkristan ni hte gaw, တခြားစီ wa shakap shai lamu hte aga she re. Dai ni ndai ni gaw Karai Kasang hpe n lu ai ni rai ma ai rai timung, shanhte lu la ai, lu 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 sha nga mu nga mai ai kaw na, gat seng hpaw ai kaw na, lu dut la ai, shata mi tup na amyat nla mahkra, shanhte kam ai hpungki wa hpe wa jaw kau ai. Ndai gaw kasi yu la hpa re, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Hkristan ni, ndai zawn she galaw yang, shaman chyeju grau nna lu wa na rai nga. Ya dai ni anhte Miwa mung hpe yu dat ai shaloi gaw, shanhte ni gaw Karai Kasang hpe n hkap la n kamsham ai mungdan ni rai ma ai. Shanhte mungdan kata hta Hkristan ni gaw kachyi sha naw nga ai. Yesu hpe n lu ai hpung shang masha n re grau law ai. Rai timung, shanhte ni gaw alu atan ni grai chye galaw ma ai. Gumgai dingla ni kaw na akyu gala ma ai. Miwa ni gaw Hkristan n rai timung, lam galaw ai, mahkrai galaw ai hku nna akyu la, ahka galaw ai hku nna akyu la, wan galaw ai hku nna akyu la. Shing rai jang, shanhte a kundung hku ni lu su nga mu nga mai wa hpe mu ai. Dai ni anhte mu, Hkristan rai nga ninglen, Karai Kasang hpe tsawra ai ngan na htam shi a lu n man yang, kaya kahpa rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam mu, maigan ni gara hku galaw ai, maigan ni gara hku asak hkrung ai ngu hpe yu la ga. Ya shara langai mi Chyum jawng lung ai ahkying aten hta grai yak ai, grai matsan ai. Rai timung, buga hpung du wa jang magam wa gun ai. Magam gun ai shaloi shi hpe shara lahka jaw ai, n law dik ai. Rai timung, hpa baw ta, ngai htam shi a lu hpe pung man bang na, htam shi n shut ai hku na asak hkrung na, n law timung, htam shi a lu bang na, ndai shata n law chye timung, htam shi a lu hpe bang na, htam shi a lu pung man bang wat wa. Dai ni mi na ahkying aten hta dinghku de wa na shaloi, shi la na wa jawng sara num rai nga, shaloi shan lahkawng rai n hkanan shi yang, langai mi tsun u da. E, sara jan tai na wa hpe ngai gaw, htam shi a lu pung man bang ai wa re. Dai majaw, anhte lahkawng dinghku de wa shaloi nang jawng sara num galaw ai, nang na htam shi a lu, Karai Kasang hpe htam shi na htam mi bang na matu myit hkawn ai i? Shan lahkawng jahkrup ai, ngai myit hkawn ai. Ngai jawng sara num galaw ai kaw na htam shi na htam mi hkungga hpe, ngai htam shi a lu bang na, shan lahkawng myit hkrum na dinghku de wa ai. Shan lahkawng dinghku nnan de wa ahkying aten hte dik hkra matsan ai ta, manu mana matsan ai ta yaw. Gade ram matsan ai ngu gaw, n-gu hte sha na, n-gu dagawt sha na, nga chyu kawk pyi n lu ai ga. Grai yak ai ta, shakau hkyeng langai mi hpe gaw da masum mali, dai hku na sharam sha ai nga. Htam shi a lu pung man bang ai. Shing rai jang, shan lahkawng shaman chyeju angwi ngwi na grai lu wa. Shan lahkawng htam shi kaw nna htam mi sha n rai sa, htam lahkawng Karai Kasang hpe jaw ai da, bang ai da, ya Karai Kasang kaw na shaman chyeju grai hkam la wa. Ya dai ni ndai sara yan gaw mungkan shingrup na kabu gara shiga hkaw tsun ai, kundung hku byin wa ai, shaman e chyeju grai lu la ai wa tai wa ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, Karai Kasang ntsa hta sadi dung nna htam shi a lu jaw ai hpe Karai Kasang shaman e chyeju jaw ya. Ya dai ni tsawra nu wa ni e, anhte asak hkrun lam hta atsawm sha yu tawn mu yaw, htam shi a lu jaw ai wa hpe Karai Kasang gaw yak ai ahkying aten hta mu bai karum ai re. Htam shi a lu n jaw ai wa asak hkrun lam gaw hpa bungli galaw tim n gawng dang ai. Ya dai ni anhte htam shi a lu hte seng wa jang, William Kugik a lam hpe ngai alang lang tsun yu ga sai. William Kugik gaw Karai Kasang hpe tsawra nna, htam shi na htam mi jaw ai, hpang daw hta gumhpraw grai lu wa jang, htam shi na htam hkawng, htam shi na htam masum dai hku jaw ai, hpang jahtum hta shi gumhpraw grai lu wa jang, htam shi hpe nhtang hku galaw kau ai i, htam shi na htam jahku Karai Kasang hpe jaw na htam mi sha shi la ai. Dai htam mi pyi gaw shi n ma sha, n dang je sha, shi shu mashi shu masha n ma sha, shi Karai Kasang hpe grai tsawra na dai hku galaw ai. Lani mi na ahkying aten hta shi a sanghpaw li wa, wa adawt malawng kau, wa adawt baw kau ai. Shaloi sanghpaw li kaw hka shang wa jang, sanghpaw li kau ai ni, dai kaw rawng ai masha ni gaw hkrit shajup jawng sai gaw, o, dai ni gaw anhte gaw, ya sanghpaw li mung adawt malawng kau sai, ya hka hpring mat jang gaw, anhte hka lup mat sa na re nga, shanhte dai gaw hkrit gari jawng nga. Shaloi sanghpaw li madu rai nga, William Kugik gaw Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Karai Kasang e, ngai gaw nang a ntsa hta htam shi na htam mi n shut ai wa rai nngai. Nang hpe htam shi hta na htam mi pung man bang ai hta n-ga nna, dai ni htam shi kaw na htam jahku nang hpe jaw ai htam mi sha ngai la nngai. Ya dai ni ndai sanghpaw li kaw rawng ai sutgan yawng hkra ngu na mu, nang na re, htam mi sha ngai la, htam jahku nang hpe jaw tawn da ai. Anhte hpe karum la rit, anhte hpe matsan dum rit, nga akyu hpyi jang, adawt malawng kau ai sanghpaw li ahku kaw nga kaba wa, wa shang pat mat ai da. Shing rai jang, shanhte a sanghpaw li gaw grai pyaw ai hku nna, o, sikkan kaw du mat wa ai, o, sanghpaw li hkring ai hkungga gaw apyaw sha lu du mat wa. Yu, htam shi pung man bang ai majaw Karai Kasang gaw, manu mana yak hkak ai ahkying aten hta asak pyi naw gaw, manu mana shakut na hprawng ra na zawn re aten du wa aten hta pyi gaw Karai Kasang grai pyaw ai hku nna, nga kaba hpe jai lang nna, Karai Kasang karum ya ai wa re. Dai ni htam shi a lu man ai wa hpe Karai Kasang galoi shingdu de n tawn da, Karai Kasang galoi mung chyeju jaw ai. Ya sanghpaw li kaba kaw bungli galaw ai shabrang langai mi nga ai. Shi gaw grai kangka ai Yawsep zawn nna grai myit su ai. Dai majaw nta kaw nga yang mung, masha ni grai kam ai. Sanghpaw li kaw bungli galaw yang mung masha ni grai kam ai. Shi hta asak grau kaba sai ni pyi shi ram lahka nsha shi ram ya htung kaba ai da. Sanghpaw li ding na azaw, gudawng ding na azaw, shi hpe jaw tawn da ai. Lani mi na ahkying aten hta sanghpaw li kaw kungding gunhta ni hkan yu re na, hkawm nga ahkying aten hta shi a zaw, sumpum mi ding, gudawng ding na zaw, sanghpaw li ding na zaw hpe, o, sikan hka hkanu ai, dai gaw jahkrat bang kau da. Dai shaloi shi gaw manu mana kajawng mat sai. Shi hpe n ju ai ni, shi hpe n yu ra ai ni, shi hta asak grau kaba ai ni, shi hta lahka n law sha ni, manawn ai ni gaw, o, Laban kaba hpe hpung sat ai, Boaz hte hpung sat ai. E, Laban wa e, nang grai yu ra ai, nang bungli grai kangka nna bungli tsam da ai. Na a shabrang wa gaw, o, zaw si hpe jahkrat bang kau nu ai law, nga na chyawm tai. Shaloi latak she nga Laban wa pawt ai, dai ni gaw ndai wa hpe gaw lat, aking anut sa na re. Mayan she tsai hkra aking matsa sa na re, dai ni gaw ndai wa hpe aking man kau sa na re, nga na pawt ai. Mawdaw hte sa wa. Shing rai jang, ndai shabrang wa grai hkrit mana Karai Kasang kaw akyu hpyi, Karai Kasang e, ngai gaw na ntsa hta htam shi na htam mi n shut ai wa re. Ya dai ni, ngai ndai sanghpaw li kaw bungli galaw nga ai. Gudawng ding na zaw, sanghpaw li ding na azaw hpe ngai ya ndai panglai hkinggawng hka hkanu kaw jahkrat bang kau sai law. Gara hku tam la na n chye mat sai nga, gara hku mu tam la na n re, hka dai ram ram sung ai, hka bai hkanu shang tam tim mu na n rai nga. Rai tim shi Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, zaw si bai mai mu la na matu, zaw si bai lu la na matu Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, akyu hpyi ngut jang, dai sanghpaw li kaw mara tawn da ai hpri shingna galu ningren hte le hka de shi anyaw bang dat ai, mahkoi tam lu nga na dai hku anyaw shalau dat na, gang shaw dat ai shaloi, zaw si bai lawm pru wa, shaloi shi hpe e, Laban wa hpe hpung sat bun ai ni, Laban wa hpe tai ai ni, yawng hkra mau kajawng mat, dai gaw mawdaw pawn pawn tit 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 nga dum sa wa, aking matsa na hku mawdaw na yu wa, ya nang zaw si jahkrat kau nga ya gaw, grau jahkrat kau n ta, nga matsa shaloi zaw si shaw ya, hka pyi naw hkrat na shaw ya, shaloi kajawng mat ai. Dai gaw bungli galaw nga ni yawng hkra mau mat, Laban wa mung grai mau mat ai. Tsun mayu ai gaw, tsawra nu wa ni e, htam shi alu pungman bang ai wa asak hkrun lam hpe Karai Kasang yak hkak wa ahkying aten hta pyi karum ya ai re. Dai ni htam shi alu n shut ai wa hpe Karai Kasang chyeju jaw ya ai. Hpu Hkawm laika daw kaba 18 daw kaji 21, Lewi masha ni gaw shawa sum amu gun hpai nga ma ai majaw, shanhte a sali wunli shatai nna, Israela kashu kasha ni lu ai hta na htam shi hta htam mi tup ngai jaw mase ai. Ya Israela kashu kasha ni gaw, isun hkauna galaw sha, hkauhting hkauna galaw sha rai jang, lu wa ai, shawng ai nsi nai si mu, Karai Kasang magam gun Lewi ni hpe jaw ai. Amam dan la shu la ai ahkying aten du wa jang, amam dang shi lu jang dang mi, Karai Kasang magam gun Lewi ni hpe jaw ai. Shing rai nna, Lewi ni hpe bau ai ngu hpe mu lu ai re. Ya Hebre laika daw kaba 7 daw kaji 5 hta hkinjawng aya lu ai Lewi a kashu kasha ni gaw, Abraham a nshang na hkrat ai ni ngu ai, tinang a hpunau ni kaw na tara hte maren htam shi hta htam mi hta sha na ahkang lu ma ai da. Dai ni Lewi ngu ai ni gaw, Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa, Hkanan mung du jang, Israela kashu kasha ni yawng hkra, htingbut htingra yawng hkra, garan la na ahkaw ahkang lu tim, Lewi ni gaw htingbut htingra n lu ma ai. Israela kashu kasha ni kaw na lu ai, lakung langai mi kaw na langai mi lu ai mahkra hpe htam shi na htam mi hte Lewi ni hpe bau ai rai nga. Dai ni dai majaw htam shi ngu gaw ga shaka dingsa hta gaw, Lewi ni hta sha na ahkaw ahkang du ai. Dai ni anhte chyeju tara prat hta gaw htam shi alu gaw hkan hta sha hkawm ai ngu gaw n nga ai. Rai timung, hpung masha ni hku na lu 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 sha nga mu nga mai wa jang, Karai Kasang a magam gun seng ang ai tinang a Lewi wa hpe htam shi alu jaw ai, ndai hku galaw nna dai ni nga ai re. Ngai gaw Chyum Jawng ngut nna buga du wa yang, Myitkyina Gai Sumre Hpung kaw na hpung up sara kaba Kum Htang La Myen hte wa hkrum ai. Sara kaba Kum Htang La Myen gaw ngai hpe grai tsawra ai kasha langai zawn tsawra ai, ngai hpe mung mungga hte n-gun jaw ai, hpaji jaw ai, lam madun ai, kawa hte kasha zawn rai nga ai. Galoi mung ngai mu pru shang galaw na akyu hpyi hkam la ai, ngai hpe mung lam madun ai. Shing rai jang, ngai san tawn da htam shi na htam mi shagu hkungga alu hpe sara kaba Kum Htang La Myen hpe ngai jaw ai. Ngai na matu shaman chyeju grai byin ai, shaman chyeju grai byin ai. Sara Kum Htang La Myen hpe gaw ngai mung grai tsawra ai. Oh, shi nta nye madaw shang wa sai hte, kadai shang wa re kalang dat chye ai. Kalang dat ngai du jang, kabu gara dung woi dung la na, dai wa woi jahta wa mahka ai, ngai htam shi alu jaw, akyu hpyi hkam la ai. Ngai sara Kum Htang La Myen hpe galoi du hkra htam shi jaw da, shi si ai ten du hkra ngai htam shi alu hpe jaw ai. Ngai sara kaba Kum Htang La Myen gaw hpang jahtum htam shi alu jaw na akyu hpyi hkam la ai nhtoi gaw, 2021 ning July shata 11 ya jahpawt shi kaw ngai sa, sa nna dai kaw e, shi kaw sa chyai rai nna, mung masa ni jahta shi ngai hpe mungga hte n-gun jaw re. Ngai wa na hkyen yang shi hpe htam shi na htam mi shagu hkungga alu shi hpe shaw jaw ai. Shing rai jang, ngai hpe sara Kum Htang La Myen gaw ngai hpe akyu hpyi ya. Dai jahpawt akyu hpyi ai gaw laklai nna galu ai lu na hkra kyu hpyi ya, ngai hpe sha kyu hpyi ya, manit hkun dang re, nye baw ntsa mara na kyu hpyi ya, na na kyu hpyi ya, na na shaman ya, kawut ana mu, ngai kaw n du na matu, shawng lam hta galu kaba na lu lu, lu sha nga mu nga mai na lam, ngai hpe akyu hpyi ya, Isak zawn chyeju lu la na, ngai hpe Karai Kasang kaw akyu hpyi ya, ngai mung kaja myit dik dik rai na, dai jahpawt gaw nta de wa mat ai, nta de wa rai na, ngai gaw hkrun lam tsan ai de pru hkawm mat wa ai. Ngai gaw sara kaba Ngunhtang La Myen kaw sa nna htam shi alu sa jaw na akyu hpyi hkam la nang hkrun lam hkawm mat wa ai. Hkawm mat wa ai, shata mi nhtoi 9 ya nga jang, sara kaba Gumhtang La Myen jan sara num maran Ja Doi ngai kaw e hpung shaga wa ai, kyu hpyi karum ya rit, nang grai tsawra ai na sara kaba ya kawut ana hte machyi kaba hkrum nga ai, tsi rung kaba kaw tsi tsi hkam la nga ai, nga na, ngai hpe hkrap let ga shaga wa ai. Shing rai jang, ngai mung nye sara kaba, ngai grai tsawra ai sara kaba re nga jang, ngai mung grai myit n pyaw, ngai mung hpu di di na Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Rai timung, 2021 ning shata man 8, 20 ya shani, sara kaba Gumhtang La Myen asak 76 ning hta Karai Kasang gaw kawut ana hte shi hpe e sumsing mungdan hte shaga la kau sai re. Ngai na myit hta grai hkam sha mat wa sara kaba Gumhtang La Myen n nga mat ai majaw, nye salum gang chye kau ai zawn nga, Myitkyina du yang, jahkrai ma zawn nga, ngai hkam sha mat ai. Ya ngai sumtsan kaw na bai du wa jang, sara Gumhtang La Myen n nga mat ai. Rai timung, ngai na htam shi alu hkungga hpe hpai nna, Myitkyina Gas hkalup hpung nawku jawng wang sa hpung up nta wang kaw sa nna, htam shi alu hpe sa jaw ai. Shaloi sara kaba Gumhtang La Myen jan, sara num maran Ja Doi gaw, "E, ya nang grai tsawra ai na sara kaba n nga masai da. Ya na htam shi alu ayin na sa jaw ai re wa," nga. Shaloi shi a kasha, sara Gunhtang David Brang Gam hpe shaga na akyu hpyi shangun ai. Sara David Gunhtang Brang Gam gaw nawng nang chyum jawng yu na magam gun na dai kaw, sari lu hpung up tang la na amu madu galaw nga ahkying aten rai nga. David Brang Gam gaw ngai hpe mu jang, "E, nang ayin na awa hpe htam shi alu sa jaw jaw re re wa, ya awa n nga masai," nga. Rai timung, ngai akyu hpyi ya na yaw nga. Shaloi sara kaba Gunhtang La Myen a kasha, Reverend Gunhtang David Brang Gam ngai hpe akyu hpyi ya na htam shi alu jaw da. Dai kaw na ngai gaw n hkrum ai tsawmra na mat wa sai, lai wa sai June lai shata hta e sara kaba Gunhtang La Myen jan hte ngai gaw Yangon, Tsan shawng KBC hkalup hpung nawku jawng shawng na shanhta lan kaw na Sam Hkaw Soi Seng kaw ngai wa hkrum ai. Shaloi Hkaw Soi Seng kaw ngu dai sara kaba Gumhtang La Myen jan she rai nga ai, ngu. Shaloi wa Putawu kaw na hpung up sara dingla hte shanhte dai kaw marai masum hkaw soi sha na matu htet dung nga. Ngai mu jang kabu gara rai na dai kaw, "Sara num kaba e, hkam ja nga ni?" ngu na sa tsun jang, "Nang mu, u na sara kaba La Myen n nga mat ai kaw na, hpung sha pyi n kam sat, Myitkyina du tim sha pyi n kam a shang mat ai, dai hku n re law, ngai gaw sara kaba n nga mat ai kaw na, ngai grai yawn mat ai, myit grai n pyaw mat ai majaw, jahkrai ma zawn nga hkam sha mat nngai, myit naw n pyaw na, ngai mung Myitkyina naw n wa byin mat nngai," ngu tsun. Shaloi ngai mung ngai lu ai sumpu kaw nna, alu gumhpraw shaw nna, sara kaba Gunhtang La Myen jan, sara num maran Ja Doi hpe mu jaw, Putawu na hpung up sara hpe mu jaw, rai na dai kaw hkrum shaga ngai hpe mu akyu hpyi ya. Dai ni du hkra sara kaba Gumhtang La Myen akyu hpyi ya chyeju ngai gaw dan la shu la n ma ai chyeju tut tut sha a lu nga ai. Dai majaw dai ni tsawra nu wa hpung masha ni mu, htam shi alu hpe pungman bang nga ga, ngu nna tsun mayu ai. Tinang htam shi alu hpe gara de bang na rai law, nambat 1, tinang shang lawm ai nawku hpung, tinang mungga hkam la ai nawku hpung, achyu chyu ai nawku hpung de bang mai ai re. Nambat 2, dai yai hku na, da rai hku na mu, Karai Kasang a magam gun, tinang hpe mungga hte n-gun jaw ai, tinang hpe mungga hte lam woi ai, tinang hpe mungga hte e galoi mu shadum sharin nga ai, makam masham hta kanu kawa tai ya nga ai, magam gun, wenyi kanu kawa ngu nga ai, dai wa hpe jaw ra ai re. Shing rai jang, shaman ai chyeju lu la ai. Ngai gaw sara Gumhtang La Myen n nga mat ai ten du hkra shi hpe htam shi alu, sadi dung dung hte jaw sai. Dai ni dai majaw ngai gaw shaman chyeju grai lu la ai. Dai majaw nanhte tsawra nu wa hpung masha ni mu, shaman ai chyeju lu wa jang, lu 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 sha wa jang, nga mu nga mai wa jang, tinang hpe mungga hte woi awn ai, tinang hpe wenyi mungga n-gun jaw ai, sara hpe n mai malap ai, wenyi lam hta e woi awn nga ai kanu kawa ni hpe n mai malap ai. Pungman htam shi alu jaw, sadi dung dung jaw, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju ya sha ne htam tang prat, shu mashi shu masha, lamun latsa prat du hkra, anhte hpe chyeju jaw na re. Noi Pu Ing Seng Madu gaw hpung masha n rai timung, lu dut la ai ja gumhpraw amyat yawng kaw na hpungki wa hpe sa jaw ai. Mawa ni mung mahkrai galaw, lam galaw, hka galaw, wan galaw nna akyu ara la ai. Dai ni anhte hpung masha ni gaw Karai Kasang a magam gun tinang hpe woi awn ai sara, tinang mungga galoi mu hkam la ai sara ni hpe htam shi alu chye jaw ra ai re. Htam shi alu a ntsa hta sadi dung ai wa hpe Karai Kasang chyeju jaw ya ai. Dai ni htam shi alu a ntsa hta sadi dung ai majaw, sanghpaw li kaw bungli galaw ai shabrang kasha wa gaw zaw si shamat kau tim, Karai Kasang karum ai hte shi a manghkang hpe lu hparan nna myi man pa chyeju lu la ai. William Kuhkik wa mu, Karai Kasang ntsa hta sadi dung ai majaw, mayak mahkak kaba hkrum wa shaloi, Karai Kasang gaw shi sanghpaw li hpe hkye la, shi a sutgan hpe hkye la, asak law law kaw na hkye la, adawt malawng kau ai sanghpaw li gaw nga kaba shang pat kaw na hkye la, ndai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, Karai Kasang bai karum ya lam re. Abraham gaw shaman chyeju lu wa shaloi, madang dip wa shaloi, htam shi na htam mi Karai Kasang hpe jaw ai. Dai zawn sha dai ni anhte mu, lahka htup wa ai ja gumhpraw tam ai, i tsun hkawn na galaw ai kaw na lu la wa jang, htam shi na htam mi n shut ai sha, anhte Karai Kasang hpe jaw nga ga law, ngu na dai ni na lu la ahkying aten hta, htam shi mungga hpe ndai ram mi wa hte n-gu n jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang grau htum ai chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 1145 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 6 re, Hosanna 1145 6 ngu nna ka bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga